Saludos terrícolas, ¿cómo están? Éxitos y bendiciones para todos los que van a ver este video. Aquí estamos haciendo una fogata con ese paisaje tan hermoso de San Salvador, la capital de El Salvador. Y créanme, déjenme decirle, El Salvador está cambiado. El Salvador es otro país. El Salvador es maravilloso. La verdad que estoy sorprendido, tenía mucho tiempo de no venir, pero hoy que vine me di cuenta de todos esos cambios que el presidente Nayib Bukele ha hecho y la verdad que es una maravilla. Yo me estoy quedando aquí en unas cabañas que son espectaculares y estoy disfrutando de este hermoso paisaje. Me levanto viendo esa maravilla. Aquí estoy con mis marshmallow, malvaviscos. Y me acuesto viendo esa ciudad tan linda, tan acogedora que es San Salvador. Así que chicos, les deseo éxitos y bendiciones. Por favor, suscríbanse al canal, disfruten. Voy a empezar a poner videos maravillosos, videos lindos, para que ustedes puedan disfrutar de esta fogata y de muchas cosas más. Éxitos y bendiciones para todos. Chao, chao.